Nyob zoo txog peb ib tsoom Hmoob, nej xav li cas txog ntawm tus Hmoob uas nws muab nws tus poj niam ntaus tom tiaj suab puam saum roob lossis puas yog tom tsiaj peb caug nyob rau sab Nplog, nej xav li cas? Tib neeg ntsia zom zaws ntsia liab qab vog, cas tsis muaj tus cheem. Es cov txiv neej uas ua pawg ua lug uas nyias rho nyias lub xov tooj los thaij los tsom ua cas tsis muaj tus cheem? Koj ib leeg tej zaum koj yuav mus cheem tsis tau, es cas plaub tsib tug nej tsis koom siab mus cheem, sawv daws mus sib pab cheem? Yuav cia muab tus niam tsev lossis puas tus ntxhais Hmoob los yog tus muam Hmoob no ntaus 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 lub kaus lov tag es muab ntaus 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 tsis txhob ntuag tag nraub qaum ntshav liab qab vog. Sawv taug kev rho ko taw ncaws nkaug nrim rau qhov txhia qhov chaw thiab dua nrad los tseem rho pob zeb txawb npaum li cas rau thiab. Es cov tib neeg ntsia no nej tsis muaj qhov muag pom los? Es cas ib nyuag tus tib neeg ntawd xwb nej ho mus ntshai na? Hmoob neej Hmoob tsav ua cas nej ho tsis pab? Tej tus ntxhais zoo li no ua cas nej ho tsis cawm thiab? Ob peb tug tas npluaj uas lawv qab caum ntawd na, es twb pom xeeb hnav khaub ncaws ntsuab es twb yog hnav khaub ncaws ntsuab ua hauj lwm hais tias tuaj saib tsam muaj teeb meem muaj xwm txheej li cas nyob rau tom tshav pob es thiaj tuaj txog tom tshav pob es twb muaj teeb meem li no ua cas ob peb tug tas npluaj na rho qhov muag ntsia caum ncuj nciav tsis muaj ib tug yuav los hais tau li na? Ib nyuag tug tib neeg zoo li no xwb es tas npluaj tseem ntshai thiab los? Es cas tseem yuav mus ua tas npluaj thiab mas, tseem yuav tuaj dab tsi tom tshav pob thiab mas? Es tuaj tom tshav pob twb yog tuaj tsam muaj teeb meem, tsam muaj teeb meem, tsam muaj tub sab tub nyiag muaj xwm txheej sib ntaus li cas yus tuaj ua tas npluaj nyob ntawd es yuav tuaj tiv thaiv na? Es qhov no twb yog teeb meem lawm ne. Qhov no mus kuv yuav hais rau koj tus txiv tsev ntawm ko na, koj yog leej twg? Koj poj niam txhaum qhov twg? Ua cas muaj neej muaj tsav koj tsis coj mus rau neej tsa hais? Tej zaum nws tuaj tom tshav pob koj tsis paub puas yog? Tej zaum nws tuaj tham hluas nraug koj tsis paub puas yog? Peb txiv neej peb yeej nrog koj mob siab tib yam nkaus thiab, txawm yog hais tias nyob rau lub chaw no, tab sis hais rau koj na, koj ua tsis raug txoj kev txoj cai lawm. Chim dhau rho tib nplawm li koj nplawm xwb tau lawm, chim dhau rho tib nrig li koj rho nrig xwb tau lawm, cab mus rau neej rau tsav hais. No yog nqe ib nqe ob, nqe peb txaus siab yuav ces yuav, tsis txaus siab yuav ces tsum lawv xwb los pob. Cas koj ho yuav muab koj tus kheej rhuav rau ntiaj teb no pom thiab paub hais tias koj yog tus neeg phem li ko na? Kuv lo lus xaus rau koj, puas yog koj coj koj lub siab li no ntawm koj lub neej, ntawm koj tus kheej thiab koj tus cwj pwm, koj coj li no koj tus hlub neb thiaj muaj teeb meem? Kuv qhia rau koj na, peb muaj ntau tus txiv neej coj zoo tshaj qhov koj coj, coj zoo tshaj qhov koj coj ko, peb twb tseem tsis muaj lub neej ua na. Los xaus rau koj, qhov koj caij tsuj koj tus poj niam, koj muab koj tus poj niam ntaus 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 ntaus, tsis ntshai tsam nws tuag, tsis ntshai tus Hmoob neej Hmoob tsav, tsis ntshai ib tug tib neeg twg, neeg ntsia liab vog los koj yeej tsis ntshai li. Nyob rau teb chaws vam meej, teb chaws Amelikas thiab ntau lub teb chaws, koj raug thuv raug txim thiab koj raug kaw thiab koj tawm nkuaj los koj tseem yuav ua tsawg xyoo khwv los them txoj cai no na. Tsis tag li ntawd los ntawm peb Hmoob kev neej kev tsa, koj cov neej tsa ntshe lawv yuav ntxub koj, yuav tu siab rau koj, ntshe koj cuab kwv tij txawm muaj tus zoo siab rau koj los yuav muaj tus ntxub thiab tus chim thiab tus tu siab rau koj na.